Pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. Pini Lakhain 16 Duarbagori APHLC asong atum pen Dipluso Dadhora arat atum pen kecho kejun ning arong asai kedeng pon. Lasonsi kedamtang MP election ahut Dadhora polling pen sitame APHLC asong atum pen 356 an a-vote chepalong ponsi Dadhora polling pen chepahai ponlo. Bangso ajok Dadhora lapen Dipluso APHLC asong along keklem kedam atum ning kangsam ning karong chepaklangsi pini Dipluso Dadhora arat chingrumpet pen an esan cholin ponsi ning arong chipi ponlo. Lapen labangso along non kevangji apor ahut an sitame kopusonsi APHLC kethirthe pen kedora puthot APHLC aphan ansose kepahai thuji aphan sitame chethan chimum pon. Labangso chethan chimum amei along mei chephemphu pon lake Menson Terang pensi mei chephemphu ponlo. Labangso amei along alohi aman pen nangkachetongdun lake CC President Mondol Sing Ingti, Robin Rongpi, General Secretary Bristom Terang, Spokesperson Horen Rongpi, ex-teacher Hunmili Terangpi, Women Wings President lapen penang an APHLC klemrappet kethe keding atum lapen Dadhora Dipluso arat atum penang an armu chetongdunsi mei mesen pen pachun ponlo. Lapen labangso chethan chimum amei jutdet pen kachetong arat do-an pen ning arong pen chojun ponsi labangso asai angdeng mesen pen pachun pon. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong TV9 News. Lasi pini nelitum, nangtum aphan kephan nangkok athe abang ke nelitum ning alam lapen ladak nelitum Dadhora PS along sitame kehai pon BJP atum aphan keparem det labangso aphan nelitum kadokave dak pusar bisar atum lapen aparta aklem angphan atum pen lapen ro kimi atum lapen adon tin abang putin sitame nelitum dak kehai aparty kecholo. Lahenlo lapen aparta lasonsi pini ladak ke pharo sose monit chetonglo, lapen kechetong pen lapu kalilang. Mane abang atum ke chili kevar chingkhan pen apot, mane atum ke buyar khorot pini ke, Dolamara buyar alongsi penap ke, kecho penap apotsi pini, ihat atum kove kelik, lapen ihat atum ke lasonsi arjan akam atum ko-an nangchetong thidar. Si nang pini nangchetong atum an sitame nelitum ke ladak ke Dadhora PS along abang ke, nelitum BJP atum aphan lasonsi keparem pon lake 356 a-vote pensi nelitum pahailo, lapen non kevangji lang ta nelitum la MLA lapen MAC aphan ta nelitum kehai pon aji aphansi nelitum chesik ponlo. To pini dak nelitum 26 nong Duarbagori, Dadhora PS, Dipluso area along nelitum dak mei kepado pon ke lalo. Nelitum election det pen nelitum mei dak rat pen chetong longledetlo. Lasi pini abang ke election ta jutdetlo lapen ke angkar ta longledetlo. Ke bonsitame angkangpi abang ke nelitum APHLC abang ke MP abang ke nelitum longdundetlo. Ke bonsitame ning kethe abang ke lalo. Pini Karbi Anglong chot pu kalilo, East West Dima Hasao along a-Karbi atum an sitame pini khei kesung lapen ke khei kecherai komji aphan lapen ke hemprek kelong nangji Sixth Schedule aron ateng pen pu chinisi nelitum aphan ongdung a-vote pen constituency kep nangpahai. Labang ke lamso kali, anchot kalilang. Amarsing Tisso amethang MP hai ke haidetlo. Sitame hadak abang ke amethang a-constituency mata remdet. Laso apotsi kevangjilang an ning thelo, nelitum APHLC aphan non pini ke arni an ke nelitum asar J.I. Kathar nangkejapon, mate team APHLC atum na Karbi Anglong along keja atum ansi aphan sitame rat atum ning kethe dolo, atok ano Karbi arat atum sitame ning kethe do pen nangkecherap nangkechetongdun angthek nangpaklangdun apotsi nelitum pini dak Dadhora, dak Dipluso along, Dadhora PS kepalo Dipluso along nelitum rat atum pen kechingki chethan amei kepado apot, lapen ke laso amei along sitame nelitum anang se angsa sitame anisan cholin rap kroi aphan nelitum laso amei biponlo. Lasi kevangjilang an sitame ning thelo. Jasemet nangliphan karjuji alamthe ke lapen lo je non Doctor Tuliram Ronghang CEM, non kithibom CEM, alangli kaningje je kerem a-constituency atum aphan anke arpu pen ingthan lapji pu labangso aphuthak. nangripilo. Alangli keningje ateng, kedamtang election aphrang aphrang abang ke lasonsi ningjelo, je kerem homosti an ke EM pasun lotji pu. Ta pini arni ta ningje tu ahi de ke. Je EM pasunji pute pini Richard Tokbi aphan ta pasun melo, hadak remde, Amarsing Tisso aphan ta pasun melo, ta pasun sede ke. Lasi ako ladak abang ke arpu kethan alam abang helovinglo, alanglitum abang ke amephrang si kechokche pusi chipu thurong pu la EM atum mon ta ne chiklem chokche pulo pusi kipu pu. Sitame la abang ke lam jo si keningje, alanglitum keningje, jong hele chokche pusi kubir sitame alanglitum ke lake keklem kedam ke, kedamtang kosonsi keklem ma, laso ateng si klembomji. Lapen ke arpu ke kangthanji abang ke, Richard Tokbi aphan ke kangthanji pute alangli no ingthan melo ke non ke. Counting lo, alangli kerem pare pratlo. Athema Amarsing Tisso ta pare pratlo, amethang adim amatsi rem thirlo. Lapen ke Richard Tokbi amethang PS adim remdetlo. Ante ladak kethanji pute than melo sitame la kethanji aphan abang ke alam si keningje chok. Athema tangka ma alangtum kechethak, angbong chitim angbong chitim si department poisa kechethak atum hiyan lo, ko ba nang chepasun selo. Komane aphan pijongsi pithudet pute alangli tangka longdundet tahai ke. Laso pusi pasun si dak. Neli kethanji pute than melo. Bokajan Karbi Club ningkan 50 kechok katalon ponji aphan chesik chedang ponbom. Lasonsi niphai 21, lakha 21 Borjan constituency keparlo Bokajan town pen kachekoinot Rongkangthir arong along Bokajan Karbi Club ningkan 50 kechok katalon ponji aphan chesik chedang ponbomlo pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangpachinidun. Lapen labangso ningkan 50 kechok sertalin katalon ajaimek kepamanji aphan rong isi ta nangcherapdunlo lapen ke kethe keding pen danglok sitame mesen me-et pen kepachunji aphan cherapdun. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong, TV9 News. Langhon Kidu LP School along bang thekthekthe atum school hormu inghu pon-et. Lasonsi Aru achiklo niphai 20 arni, lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani athak Arnam Langpi Nobin Tisso arong Langhon Kidu LP School ahem along patuve ajo porphai 1 apor malom kopi koson pen lone bang thekthekthe atum school ahem along pen tala thengdaksi school asomar kechoji kejunji aphan kesikpi sanghan jangthu haihui inghu pon-et. Labangso alam arjulongsi Arnam Langpi maiphu Anilson Teron adim aklong an paledunsi kopi koson pensi kanghu ma ahok alam kachiniji aphan adim an paledam pen kanghuvek atum aphan tuitarlin nangji pu pen ningjepon. Mo aphi ke badu tame lason asai langno kachoklemkledetji aphan ta chiningri padopon. Arnam Langpi pen Dhorom Terang, Karbi Anglong, TV9 News. Tang setame ilitum school along lason dolo. Setame tove abangke arve kejangpik ajoine ko-an apor tong latum kanghu atum kevang nelitum ta puthekthe. Bonseta pidap neli school chevanglo. Lahai tala anta nangthengpi-etlo, tala anta paheno-etlo. Lasi aphrangsi ke la-an ketun adim mate kitchen alongsi alanglitum dam paphranglo. Haladak tala an thengdam-et, langdam-et pen haladak alangtum kenangji ason mate sang ba kecho ahormu pini setame lahai hadak kavedet ajoine lapu neli office mate nelitum a-school jitu la office pu la nelitum kehok pen dak kedo adim si alanglitum vanglo. Ladak ta neli tala kemari re kali, ladak ta neli tala mari chek, bonseta tala anta nangthengpi-etlo. Lasi alanglitum sang anta pon-etlo, han, dali, lapen te jangthu, la kecho ahormu, lahai anta pon-etlo. Lasi abatai batai labangso school aphan alanglitum inut banghini kechokche ajoine abatai batai ladak aphan mane nangkanghu kecho ahormu punon, ajat punon, alanglitum ahin pen kepon lake kechok kenailo pusi neli ningduk pen pulo. Athema nelitum labangso arong, Nobin Tisso arong, mate nelitum dak Langhonlam pen Nobin Tisso arong ladak angbong chitim kedo school lake Langhon Kidu lapu henlo school amen ta. Lasi ladak bangso school along ke alanglitum heloving heloving a-osomar pusitame ave kom, ladak along osomar si ke-ong. Ako la kanghu mata, tove ajo kanghu mata neli ahin pen kamatha dam, neli ahin pen kipu damji abang ke lahenlo. Tebok terai atum jima pusi neli pudak. Athema heloving pen ke la anarve kejang apor ke alanglitum vang thekthedet tahai, lasi tebok terai atum jima pusi neli pudam. Eta chokchedetlo lake alanglitum asomar ta hoitu. Pi alangli nelitum aphan birta nangpilo. Birta nangpi pen nelitum sitame ladak nangpalelo, spot nanglelo. Lasi labangso kanghu kelutpo alam nelitum karjulong pen kevang. Lake nelitum tame lo charli asong pen nelitum ning dukpiklo. Je ladak iphongvet pu alam kalilo, ladak abatai batai pu alam si nelitum arjulonglo. Lasi labangso kanghu abatai batai kevang longlok lake ilitum ning duk meme. Athe ilitum lo charli ahem pulo tangte lake kadokave ilitum rong rup pen chenglok, SMC atum pen chenglok, rong asar pen chenglok, kadokave hamphang asong pen do-an cherap lang ahormu do. Lasi itum lo charli ke akenangsot. Lasi lake kadokave sitame responsibility abang lake endek nangji. Lapen juntu la kanghuvek amonit aphan sitame ilitum prapjin pen, ilitum komatsi kanghu ma, konat ma, konat asor ma lake ilitum pangthekvek nangji. Lapen labangso kepangthekji aphan sitame ilitum lo charli asong pen ilitum abangke dengpondetpo lapen komatne ahem, komatne apunu, komatne donrap pu nelitum ke langponpedet. He lake ilitum lo charli ahem pinak apot, lapen komatne jongsi nangkecheraidun amuk tahok pu ke nelitum lo charli asong pen ke nelitum ke langpon thekthedetpo lapen alangliphan abangke nelitum komatsi kanghu ma, jongsi kelongloklo pulo tangte nelitum alangliphan abangke sodak pen ingsai nangkok. An ilitum pamu pen ilitum thekpon longlo, la government aphan sitame neli ahin pen sitame choningri ingtung, nelitum lo charli asong pen sitame halabangso kitchen along sitame kasapso repairing abang akenangsot lang sitame nelitum kachinghon-ai Education EM Richard Tokbi akehai, alangliphan sitame nelitum lo charli asong Arnam Langpi aro pen alangliphan choningri ingtung lapen prapjin pen labangso school aphan halabangso repairing la kitchen along sitame sap repairing nangdolang lapen ke hala pine LK UKG kedo room sitame dak ta arve kili pamu pen theklong longlo, langdamlo te ning duk meme, lasi lahai along sitame repairing abang kenangsot. Lahai neli ning chethelo je Team Karbi Anglong kaike responsibility alanglitum do, lapen Team Karbi Anglong alangli akehai kaike kechari ponbom akehai Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum responsibility enponvekji pu neli ning thepik lapen ilitum kachinghon-ai EM Richard Tokbi akehai sir, alangli sitame labangso a media through pen kelang pen alangli responsibility enponvekpo pusi nelitum lo charli asong pen ning chethelo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.